Tai o jaga ni ni press club ni bo dara hwnkhe bono hwnkhe belai belai kheno hambai. Ano bo belai khe ani bagwino tini ang norokno o jagao tini vlog hinani phai mankha, bo help khaiya hinkhe ang phai manglak kha, bo bahai khe help khaikha mane norokni list naharwi ano hoka bo, tarpore se ang phai mankha ta, aboni bagwi dara BK no ang hambai ma yapharo. Norokno obo bahai khe ang puja ni ri rinani hwnwi ani khao uansukmani phaikha hinkhe abo kaisa reason tongo do. Agi phuru o norok hai cherai phuru ang family belong khaio kisa gorib ni, hoito ani family belong khaio do. Phaisa ma chao, phaisa ma chaya, amtwi hai ang bo norok hai kheno kati phaimani tongo ta. Aphuru ani khao puja phaikhe emon khe bwkha dukho nango. O ri ma sumyani pura bwkha phatina naio do. Hinkhe ang tabuk hinkhe amswk wngkha je amtwi situation o bwchakha, koita ri chumnani dino ang nangkhe 10-15 khan gonta gonta phano paltogwi tongni tabuk ang amtwi. Or agi hinkhe norok haino ang pura ri ma chumya ri kaisani bagwi porjonto mwktwrwi khiklaiwi, mane amtwi hai norok haino ang wngwi phaimani do. Norokno simi ang riya, tai ani je yak chuksa ang joto cherairokno hinkhe ang every Christmas hindi, every puja hindi, jekuno occasion hinkhe ang jotono no rio tabuk hinkhe. Tamni hinmale norokni haino ang bo wngwi phaijak. Tabuk hwnkhe to ang ekdom available no, abagwi ani je tongsak, je cherairokno nugo, jesa jaga phano any place, anyhow, kwrwi nukha mane no ang ma rio. Tamni hinmale ang amtwi hai poristiti o tongwi phaijak. Aswk khe agini kok muitu mankhe bwkha phatina naio. Ri ma paiyani bagwi se nogo rogo hinjagwi bujakmani din sidino tongo. Tabuk hinkhe o ri bwmtwi. Aboni bagwino ang o jagao first ang bo masa se phaikha mo. August na? August o phai thang phuru no ang oro sai kwlangjak dara sono dara ang borokno puja phuru ri phainai. Aphuru to jeta ani dugan ni kisa phaljak ya tongma rokno siri phai. Abo to pura kwtal hwnwi ang kaisa kaisa khe paiya le na. Tabuk hinkhe aphuru ang sai kwlangjak puja phuru oroni ang cherai rokno jeswk phano tongthun borokno ang new ri ri phainani hwnwi kok ri kwlangjak hinkhe aboni bagwi dada ano list pathokmani pore oro dada ano total, dara BK ta Korbu Club ni president dara BK ano 46 ni list rohormani pore ang joto kaisa kaisa khe collect khaikha ta hinkhe amono sana muchungo ang. Jodi ani o ang tini o je panda o kok sama rokno jodi bui nugui tongkha hinkhe, ang hai gilama business women tongo do, borokno bo ang kok kwchana muchungo. Norokni thani jodi rang available tongkha hinkhe, amtwi hai jaga obo hinkhe Dumbur Tirthomuk, borok joto rehab o mangsi tongwi tongbaio. Camp bo ta borokni nok kwrwi ta ekdom ri chum kwrwi, borokno nwng do nwng panch soi jona no phano ri mankha hinkhe, nwng mane belai chanai borokni ri chum bo kisa phano kwrwi ang je first o nugui thamani mote hinkhe ta. Hinkhe ang hinkhe tam hinani aphuru borokno nugui'-no, a dino'-no ang sai kwlangjak puja phuru borokno ri phaina hinwi. Tini ani dukan business khibui mano tai jora kwrwi. Dara songbai kok salaimani pore bo borokni bo tai jora kwrwini bagwi emni 8 tarigo se phaina tongmani hinkhe tini October 5 tarigo date decide khaimani pore phaikha ta. Hinkhe tei kaisa kok norokno ang oro ri rimani pore bo norok swngbai baksa jotono mai chayawi ta kutul bai di do. O mai chamani no bo ang belai kheno bwkha khamu. Agi ang pori tong phuru ani dagi hinkhe char gun ek bai do. Baba to cherai phuru no thwi thangkha, ang aphuru khasi siya khuna, ang aphuru 2 year rok si wngna. Hingke bwsa pach jona no buma masa emon khe pusi o. Mane, one and mother buma masa emon khe pusio. Ui go je mangso kaisa da ma cha chaya amtwi family belong khaio do ang. Mangso songna hinkhe aswk khe kobor nango, muida mukha, muida mukha hinwi do. Madam Ananya Debbarma no bo haino bini achukthaio achukna bagwi koi. Tei tei abo khlaino norokno chubanai kha gwnang. Borom gwnangjwk Madam Ananya Debbarma bo haino norok bai malaiwi mai khopsa phano chalainai eba je bini yak chuksak chubana hinwi phaijak. Hinkhe chwng aboni bwkhaktwi bisi kok salaiyawi chwng puila jora rwnai o pandani chairman chongjak borom gwnang sir Bano Debbarmano bini kisa jorani bisingo kok narwkna bagwi. Diborjoni khakchangma tei hamjakma yapharo. O chubamung panda, o chubamung pandao chini Agartala ni businessman khainai, women, Madam Ananya Debbarma, bini khairokma bai tini New Gumti VC under o tei kaba twithumogo chobana bagwi phaijak. Tai bini logi bono logi rwnai pal Korbuk Sub Division Press Club ni adong borok oro phai sokphaijak. Hingke tai o jaga takhuk kwrwisa borok rok oro phailaijak. Norokno ang obono kobokna muchungo, bises khe chini kwrwisa rokno chubana bagwi je phaimani chini Madam Ananya Debbarmano belai khe ani top theke hambai ma yapharo. Tai bono je logi rwnai Korbuk Press Club, borokno bo haino ani khakchangma yapharo. Tai o jaga je chwrai khonai je phai sokphaijak, borokno bo haino norokno je khairogwi chubana phaimani bagwi norokno bo haino chwng belai khe hambai ma rwo. Tai o area ni kwrwisa borok hai khe ba jara bigra hinwi tei Korbuk Press Club bo haino belai khe saktarkha, bono saktarmani mungwino tini o chubamung panda khaijakha. Tai ang ani kok sana thangliya, aswk kok nani ani kok oro wngkha. Hambai. Reang kok le sero buji, yak tisale. Debbarma kok sero buji, yak tisale. Joto ok buji no. Jamatia kok sero buji, yak tisale. Joto buji no. Ang Tripura kok sasina. Iro phai sokphaijak chini Korbuk Press Club bai, specially tinini bagwi panda songchajak, chini songchajak borom gwnang chairman Banu Debbarma, bono tuno tinini i panda go chuno Korbuk Press Club rokno sponsors bo khlaiha, bo jeswk mansak. Halai aro o bukhuk Ananya Debbarma, Agartala ni business woman. Bini kok baino chwng tini Tittomugo phailaio. Bo samani tongo chwngno Korbuk Press Club rokno chwng ang chubani muchungo hinwi. Halai nok je pharisak, nok kisa bumung list khlai rwdi hinwi chini bukhuk samani bagwino chini tini Korbuk Press Club ni members rok salnwi saltham sakang chwng phaiwi list lalaimani bumung. Buru kabangma hinnano ang taisbini kisa kok bukhumo kisisa kok khanajak tongo, iro okra rokbo tongo mani ba okra rokno ba kisisa kok sagwi khanarini muchungo. Ang khanaha araijar khaiwi mastor ni basa, kormochari ni basa, Anganwadi ni basa rok siminse ri katal chum katal mano. Chwng tijat gurib buruk lai arobo manya hinwi ang ani ukhumo hinmani kisa khanaha. Ang sikongno khanai bari khe dukho laha, bari khe hinba chwng i list no jephini la charai khalwi thango, si borokno chwng rwphriwi romwi bumung swngwi bophani bumung swngwi chwng dago. Arai siminya lama langtrwng je okra rokno malainai i kore kandar charai 10 bosorni tola kaibwswk tong bongni bumung sadi hinwi bok je je bumungni borokni bumung saha, bophani bumung saha, chwng si borokno no bumungo chwng daha. Kaisa borokno bo chwng delete, kaisa borokno bo chwng je bumung sajakmano chwng nului ri hojaya. Ani bagwi chwngno tahindi chwng Korbuk Press Club chwng dukho lani muchukya je chwng to chini je phari sak chwng to nuk nugo habwi bo list laha. Lama kandar, lama kandar bol lagwi tongnai no bo chwng bumung swngwi laha, i twi tongnai no bo chwng bathagwi bumung list laha, kebo bono o borokno bumung ladi hinwi yak soragwi chwngno homani kwrwi. Chwng ani bagwi chwng je borokno chwng bumung, je borokno chwng malaiha chwng si borokno bumung list bo chwng dakha. Ani bagwi chwnglai manya hinlai chwngno tahindi, chwng tini phurungo bo, chwng tini phurungo bo list lajak, aiphini je list bak thangjak rokno chwng chesta khlainai, chwng tini rwdwi rwmano rwdwi rwmaya, jodi no chwng rwmaya wngwi thangbo bo, chwng salnwi saltamni yagulo bo chwng katal list lamani bisingo chwng karwi rwi rwmaya halai chwng salnwi saltamni yagulo bo chwng rwgwi rwnai. Ibo ha Korbuk Press Club ni simin ang president wngwi nongno kok rwgo. Aro kaisa tongo chini bukhuk Monimala Debbarma, self help group khlainai rok hwnkhe sio. Bari khe hambai Korbuk cluster ni ongoi self help group ni cluster ni ongoi bo ekjon somaj sevi ongoi, ekjon business woman ongoi chwngno loge rwphaimani bagwi bono bo paiphlaiya hambai. Aro loge tongo chini Dharmendra Nayok, kintu o Hindi wala Dharmendra ya, Debbarma wala Dharmendra se, bini twitulma baino bini khakchi rang khakchi sini khakchiwi bo samung tangmani bisingtwino chwng actually isuk jora chwng actually samung tangwi tongmano. Hambai barogo bono bo loge chini bukhuk ani aniya phainai ni loge joto media halai aro team, bini team rokno bo hambai, aro chini Korbuk Press Club ni joto members phainai rokno bo hambai ang barogo. Halai aro specially iro je phaiwi Durga Puja ni kubai katal, suit katal de wngnai, kubai katal de wngnai, skirt katal de wngnai, frock katal de wngnai, bunlai samaya. Jani jani bumung swiwi, chwng je list homani mote bumung swiwi, already no packet bising kuluk khai dajak do, swi lajaknai kuno sujuk kwrwi. Halai jai hok, je manthok, isi bai khusi wnglai di, halai boyos ni onusari chwng je list lalaimani, je borok jodi bini boyos 14 bosor oi tongha bo tobo bo ri lani bagwi bo 10 bosorni sahalai bini lai ri chikon wngnai chwng bunlai samani ya. Do, halai, interno kisa note khlai di. Goja gira wngnai bo kisa exchange bo khlai lai lalai sidi. Emo ang Korbuk Press Club ni sibin koisa kisa kobomung tongnai. Ar kwrwngsa chera rok kisisa kobomung tongnai. Je je tini ri mannai rok. Je je tini ri mannai rok, ri man khlaimani loge chwng bai mai kisa chwng mai mui sui tongo, chwng actually chwng simin chani bagwi lai chwng nungni mai mui kubun twi phaima hamo. Kintu je je chwng ri katal rwnai, chwng bokno loge loge bo bai baksa achuwi mai bo chalainai, kisa kara phakara thwnglai twi, mator phuru khijiya rok lai, ta khibeng lai di do, menam nai se, menamwi mai rok chalai maya wngnai. Ani bagwi koinai, mai chaphino ta khibeng lai di, hi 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 rok ta mini lai di, chwng baksa khe ma achuwi mai chalainai, bini pore mai chaphlai lai, nong bo thangwi dress katal rok kanwi reels khlainai rok reels khlai di, kok kwrwi ang chwng no twi nai nai. Halai, chwng rok jotono koboknai, ri katal je je mannai, tini je ri katal mannai rok jotono chwng bai baksa mai chani bagwi koboknai. Chanai di, chwng bai baksa mai. Sir, sir, chanai chwng bai baksa mai. Kaisa chanai kwrwi de. Chwng chaplai gala bwlai chwng mai mui kwbangma. Sir, sir, chanai yak kisa le. Kaisa chukli chanai. Okay. Do kok kwrwi. No kaisa mathai do chwng bai baksa mai ma chanai do. I hindi. Halai, halai jodi mai se halai chwng ri Bagya, sakang mai charwnai, bini pore ri bagnai. Bumung hamjak sari, sakang ri dilanai, mai ri chanai. Hai? Khorok bo nagina. Chini president ni bagwi. Do. Do. Tongthokjak nai na, tini ri kwtal mannai pujani. Hwnkhe borok ni president sawi thangma hai, ang kisa kok kwcharo.